Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV, sur canalaustral.tv et aussi dans l'émission de l'artiste de la semaine. Oui, parce que cette semaine, nou parl maloya. Cette semaine, nou lé dan le maloya. Cette semaine, nou perpétue la tradition parce que cette semaine, elle est consacrée à cette culture ancestrale qu'est le maloya ici à La Réunion. Et pour parl anou de tout sa la, cette semaine, nou néna Létinsèl. Oui, banna i fé zétinsèl, Zétinsèl Maloya avec Jordan Périgone. Bonjour Jordan, koman i lé ? Bonjour. Lé la, Étinsèl Maloya. Étinsèl Maloya, oui, ou la insisté pou dir ke étinsèl, sé SEL à la fin. Oui, sé SEL, mé mi insisté à dir par rapor, bin, an fin de kont, étinsèl, néna in ta demoun i voi a son manièr, la, konm ou la, ou vien voir sa, étinsèl de fé, mèt de fé. É apré, néna plizièr moun i voi a son manièr, bin, nou, étinsèl, pou nou, sé nou tout ansanm, i fé in sèl. Ouais, ouais. Étinsèl group. Donk, étinsèl, sé in jeu de mots, si on fait comme ça, Étinsèl Maloya. Néna plizièr, ce qu'on appelle des connotations dans ce mot étinsèl la, parske, moin té koné pa. Hein, pou moin, étinsèl, sété, bin, konm lavé in pé osi dan Bras-Panon laba lontan, té fé parèy. La, zot, sé maloya, hein. Maloya. É maloya, sé dopi lontan sa, zot tout la té la, touzour été dan le maloya, oubien la bifirké in ti pé, la sort dan du séga, par égzanp, la, ni dan le maloya, non ? An fin de kont, bin, nou, bon, mi parl, mi va parl pou lékip, mi va parl pou moin osi pèrsonèl, bin, nou, an fin de kont, dopi na lontan nou zoué maloya ansanm. Ouais. É apré, nou la rankont anou, bin, i fé in ti bout tan ke nou zoué, mé i fé 8 an vréman ke Étinsèl lé ouvèr. É amoin, bin, mi romèrsi mon tonton, an fin de kont, tonton Jackson Périgone, bin, la amenn amoin dan le maloya, tonton Harry, tonton Fred Périgone, amenn amoin dan le maloya, sa i fé dékouvèr amoin in ti pé, bin, moin, dopi tan pti, an fin de kont, maloya tradisionèl. Bin, apré, zordi, bin, ma voulu kréé in group, bin, voilà, Étinsèl Maloya lé la. É banna osi lé prézan. Voilà, alor, se group-la, la, Étinsèl, prézant anou in ti pé kisa néna dedan. Bin, Étinsèl, bin, nou va komans par laba. Oui. Sa sé Melchiat Périgone, mon ti frèr. Oui. Ali sé Laïla Choria, ouais, sort Sin-Lwi. É nout koris, ali sé Loïc Kipan-Didier. Oui. Manuel Gopal, Louis Tchancourt, Mégarus Idriss, Anthony Mao é amoin sé Jordan Périgone. Dakor. La, lékip lé o konplé la, oubien i mank demoun, non ? I mank Luciano Gopal. Dakor, alor, OK, hein. É lé fasil de zéré in pakèt demoun konmsa parske na shakinn son imèr, shakinn son ti, é bin, apré, apré, mi di, lé pa fasil. Mé apré, mé mon intèrlokitèr, sé Loïc, sé li mon mantò, on va dir, ouais, sé, bin, an fin de kont, li, li mèt tout lé gars o kouran, ouais, sa, kan sa na lantrènman, kan sa nou zoué, tousala, bin, an fin de kont, ma bezoin sa. Dizon, sé li in ti pé le chef d'orchestre. Voilà, nou va dir sa konmsa, bin, ou la bezoin in pé de sa, mé apré, nou tout ansanm, nou éséy donn nout lavi. Si néna in afèr, bin, laba, i éséy doné, li éséy doné, nou tout i éséy zéré, nou tout ansanm. É dan Étinsèl Maloya la, kisa i ékri lé bann morso ? Bin, sé moin mèm, sé moin mèm ki ékri lé bann morso. Bin, apré, konm mi di aou, sa i vien d'apré dé zinspirasion ke nou tout ansanm, moin. Ouais, apré, mi parl d'in kontèks, nou tout ansanm. Mé apré, lé vré ke sé moin, mi ariv, mi fé mon bann tèks, mi fé mon bann afèr, mé si banna lé pa la pou donn la mizik dèrièr, pou éséy trouv linspirasion, bin, moin osi, mi pans ke mi gingn pa trouv linspirasion osi san la mizik dèrièr. Nou va voir in ti instan, in morso i apèl In zistoir, la, hein, donk, ke zot va, Malé, zot fé le ti morso tout de suite konmsa, la. Morso i bouz, i bouz, i bouz, i bouz. É sa, zot i trouv la pèsh tou lé zour pou fé bann morso konmsa, la. Hein, parske ladan, la, i fo kan ou lèv le matin, ou di pa ou na in mal de tèt, ou la, hein. Hein, parske si, kan sa zoué morso konmsa, la, i fo ou lé an form, la, non ? Non, bin apré, mi di aou, sé, anou, sé nout motivasion, sé la foi, an fin de kont. Sé la foi maloya, sa, la foi ke nou néna la. Ouais. É sé sa ki donn la pèsh koman toultan, an fèt, ouais. Voilà. É dan sèt foi maloya la, di amoin, konmsa, zot i fé du maloya tradisionèl, mé èske zot i fé osi du maloya kabar, du maloya spirituel, du maloya pou sèrvis kabaré osi ? Oui, bin, nou va dir, nou la grandi ladan osi. Sé, le kabaré, pou nou, sé in lékol osi, hein. Ah ouais. Sé in trik for ke, an fin de kont, bin, ou lé a lansègn osi ladan, hein. Bin, voilà. Bin, apré, par rapor, apré, sé pa, an fin de kont, nou mélanz pa osi. Kabaré, kabaré, maloya la sèn é préparasion maloya la sèn. Voilà. In koté in pé pli festif, alor lot koté la in ti pé pli prièr. Non, on peut pas dire festif, ouais, festif, oui, mé in pé pli spirituel, in pé pli, konpran, in pé pli dan lord, in pé anbians osi, mé dan dé striktir, on va dire, ouais. Voilà, dakor, dakor, dakor. É ma romarké ke dan zot bann morso la, zot la pa tro de ti mo malgash dedan, tousa, zot sé solman an kréol, zot maloya. Non, bon, an fin de kont, bin, dési nout lalbom, bin, zistoman, nou vien de sortir lalbom osi, Étinsèl Maloya. Ouais, ouais. Dési nout lalbom, nou la éséy, bin, partaz in pé sa avèk le piblik, konm ou di, kabaré, le piblik spirituèl la, bin, nou la fé in ti shanson, nou, avèk nout dada, Olivier Arras, l'Indigo. Bin, sé ladan ke nou la éséyé pas in ti pé le trik, bon lanbians, é osi mèt dé ti parol osi ansanm. Pou montré ke la rasine lé toujour la osi, ouais. Ouais, ouais. Donk, du kou, in maloya tradisionèl, in maloya in ti pé spirituèl, dé albom, in albom, konbien d'albom zot néna déza ? Mé sa, sé nout promié albom. Promié albom, hein. Bon, l'albom lé pa la, mé bon, nou va éséyé de fèr an sort ke nou ariv trè proshènman, hein. Oui, oui, oui. Dé klip osi, zot néna ? Bin la, an préparasion, bin apré nou lès dé sirpriz pou le pèp osi. Dakor, alor, donk, na dé gran, gran projé la, bientô, hein, ki Étincelle Maloya, alor. Trankil, dousman, dousman. Dousman, dousman. Lès, nou amèn in nouvoté pou le pèp, le pèp rényoné, ouais. Ouais, ouais. É in pé de sèn, in pé de prestasion piblik, privé, tousa. Oui, nou nora bonpé de prestasion la, sur le 20 désanm la, nou nora, bin, zistoman, le 10, nou zoué a Sin-Lwi, é la fèt kann. Le 16 désanm, nou sera a Sint-André é Beauséjour, Sint-Mari. Le 19 désanm, nou sera a Sint-André osi, é a Sint-Mari. É le 20 désanm osi, nou sera a Sint-André osi. Dakor, alor, OK. Bin, trè bien, alor, OK, sak nou fé, sé ke, mi lès azot té la, mi sava in ti kou avèk in morso i apèl In Zistoir. OK. Ouais, nou sava apré, konmsa, ou di anou, tu sais, kosa i spas dan se morso-la. Lé bon ? Lé bon, pa de problèm. OK ? Bin, alé, lé parti, alor. OK. Sa nou vé fé, in lanvi zoué, tra nou trou lé min déor, tra nou santi min déor. La sa komans bouzé, bouzé, sa komans viré, sa komans bouzé, bouzé, la sa komans viré, viré, sa komans bouzé, bouzé, sa komans viré, viré. Sa nou vé fé, in lanvi zoué, tra nou trou lé min déor, tra nou tayan min déor. La sa komans bouzé, bouzé, sa komans viré, viré, sa komans bouzé, bouzé, la sa komans viré, sa komans bouzé. Sé in zistoir komansé dan tan, nou té kas pil épi dan kayé, toultan vi nou té ékri. Tout sak navé pou di, nou té èksprim. Nout véki, nout pasé, pasé bordé. Dan kalité santié la, nou la marsé. Nou la rodé in limièr pou ékléré. Santi la limièr, li lé la. La donn lo kou étinsèl pou ékléré. Sa bann zanfan anvoyé par Bondié. Li in flanbo bien, bien, bien ékléré. Li in flanbo ékléré. Li in flanbo bien, bien, bien ékléré. Sé nou pé fé in lanvi zoué. Pa nou trou lé min déor, pa nou santi min déor. La sa komans bouzé, bouzé. Sa komans viré, viré. La sa komans bouzé, bouzé. Sa komans viré. Sa komans bouzé. Sa komans viré, viré. Sé nou pé fé in lanvi zoué. La nou trou lé min déor, la nou santi min déor. Pou fé vibré sa mèm son gayar, fé bouzé sa mèm son gayar, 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 sa mèm son gayar. Sé in zistoir komansé dan tan, nou té kas pil épi dan kayé, toultan vi nou té ékri. Tout sak navé pou di, nou té èksprim. Nout véki, nout pasé, pasé bordé. Dan kalité santié la, nou la marsé. La rodé in limièr pou ékléré. Santi la limièr, li lé la. La donn lo kou étinsèl pou ékléré. La bann zanfan anvoyé par Bondié. Li in flanbo ékléré. Sé nou pé fé in lanvi zoué. Tra nou trou lé min déor, tra nou santi min déor. Ben, nou revoilà apré se morso, In Zistoir. Sa va vit, hein, In Zistoir. Ah, ok. Défoi, zistoir lé rapid. Mé an tou ka, i bouz dan se morso-la, hein. I bouz, i bouz, i bouz dan se morso-la. Di amoin in ti kou la, ma pa bien konpri kosa i rakont dan zistoir-la. Ben, an fin d'kont, sé In Zistoir, an fin d'kont, sé le tit de nout album. Ah ouais. Sé In Zistoir, ben, an fin d'kont, ladan, i rakont, ben, koman le group la été formé in pé, é koman nou la, koman, kan i di, oh, sa komans bouzé, bouzé, sa komans vibré, vibré, ben la, nou trap nout sati, kan nou di, bon, lé gars, zordi, kosa nou néna pou fé ? Mé ou trap roulèr, ou trap sa, ou défoul in ti pé, mé sé par rapor a sa ke la komansé, sé in zistoir, an fin de kont, in. In zistoir, in zistoir la komansé avèk pa mal de pèrsone isi dan le group. Voilà, voilà. La komansé in ti kou avèk ou. Alor, ou té arivé dan le group la, lété fé koman, tardivman, ou an mèm tan ke tout le moun, oubien koman la fé arivé avèk le group Étincelle ? Mèm, an mèm tan ke tout le moun, an fin de kont. An mèm tan ke tout le moun. Nou té zoué kabaré avèk, sèrvis kabaré avèk. É apré, bin, la fé fasilman, an fèt. Nou té ant kouzin. Ouais, ouais. Moin, mon frèr, mon dé kouzin. Mé apré, nou la form le group, pti a pti, kamarad la ni, apré, nou la fé konmsa, nou na 8 an. Ouais, ouais. Donk, sé in group ousa nou lé in ti pé an fami dedan, voilà, avèk troi kamarad dedan, in. Voilà. Mé in group dan lekèl zot i koné azot tout, in. Oui. Parske le manager lé la, in. Pé pas in ti kou mikro, la, li la pa ankor anvi kozé, li la, in, bin. É koman sa i fé, koman ou gingn manage tout bann gran bonom la, bann madam la, tousala, ouais. Non, mé an fin de kont, tousala, sé bann frèr mèm, sa. Ouais, ouais. É, bin, mé kom nou lé an kontak la plipar di tan avèk, toultan nou lé ansanm, bin, voilà, nou la gingn in ti texto, voilà, nou rotrouv anou é toultan, la plipar di tan, le bann gars lé konpétan. Ouais, ouais. É maloya, sé in afèr i fé bonpé dézord, sa, parske kan i komans fé la, in, i fo pa akoté na voizin, na voizine, na machin. Sé sa. Dan dé zandroi bien partikilié, kan zot i fé, pa in moun i di pa rien parske i koné sa, sa fé dan zot mizik. Oui, bin la, an se moman, dopi avan mèm, an fin de kont, nou lé dan in ti kuizine. In ti kuizine. Bin, in ti kuizine. In ti kuizine, alor ? Bin, in ti kuizine, bin, tradisionèl mèm. Ouais, ouais. É voilà, i tonm la kaz mon mémé, an fin de kont. Ouais, ouais. La kaz mon mémé, la kaz mon pépé, laba mèm. É voilà, fé in ti kou parske i gard télé, sa, non ? Ouais, mémé, pépé. Voilà. Maman osi, papa osi, voilà, la fami, koi. Tout la fami. Ouais, oui. In ? Dakor, alor. Pi nou na in ot morso i apèl I Prétan. Alor, sé ki se morso-la ? Sé Jordan la ékri morso-la ? Ah oui, toujour. Oui, bin, an fèt, I Prétan, bin, I Prétan, la fé k'ou la ariv anou ke défoi ou fé in ti stop. Ouais. Pa in ti stop koman, bin, ou pran in ti pé di tan pou prépar sak ou néna pou préparé dèrièr. Donk, dan bann sèrvis kabaré, tousala, bin, koné nou néna in ti non, kan ou ariv, bin, demoun i di, bin, Afrikin, bin, i trouv pi ou, sort manièr. É sé I Prétan, i vien de sa, an fin de kont. I Prétan. I Prétan té trouv pi, I Prétan té voi pi. Ah. I Prétan, on diré sa, sé in mo in pé ayèr, mé i rant bien kréol, se mo-la, in, I Prétan. Oui, oui. In ? Défoi, kan ou koné pa in afèr, in moun i poz in késtion, I Prétan. In ? La pli, sé dan in langaz familié, oui, mon frèr. Voilà, voilà, voilà. É sé bann morso in pé langaz kréol mèm, ke sa sé ékri tout sa. Mésyé, amoin mèm, fransman, mésyé Jean-Claude Coindin, donk, fransman, nou néna la posibilité de fèr dé tèks malgash, tousala. Nou voudré bien osi éséyé in zour osi, in. Mé anou, nout deviz, nou yèm bien nout kozé kréol la, nou yèm bien nout koté tradisionèl, lé kiltir rényoné. Ouais. Donk, sa i fé ke sé pou sa nou ésplik an, parske mi di pa sa koman, bin, shakinn néna son ti zépis, ouais. Ouais. Shakinn néna son ti manièr, bin, nou, Étincelle Maloya, sé langaz kozé, ouais. Dakor, alor. Kréol. Bin, super, alor. Étincelle Maloya, Étincelle Maloya avèk in pakèt moun atèr la. É tout banna, sé bann fièr dalon, sa, sétadir k'isi, tout moun lé fidèl, sak la di, i sava antréné, i sa antréné, in. Oui. Apré, i rès dèrièr, parske kan li la apèl amoin, la di amoin konmsa, ou la apèl amoin, non, bien, sé moin, sé ou la apèl amoin, ou la apèl amoin, di amoin konmsa, in, Jean-Claude. Tout moun in pé i travay, mèt pa li tro bonèr, mèt in ti pé dèrièr, konmsa, ou gingn regroup le group, in. Mi koné toultan kan néna in group i vien isi, néna toujour inn i mank, non, parske, bin, néna dot préokipasion, zot la fé léfor, zot la ni zot tout la, é tout la fé. Sa lé bien, parske i vé dir ke zot tout i kroi dan sak zot i fé, in, é zot la anvi de fèr konèt zot mizik, kan fèr konèt zot kiltir. É si le maloya la ariv été rekoni mondialman a l'UNESCO, sé pa pou rien, parske sé pou demoun konmsa i kroi for dan zot mizik. An tou ka, mèrsi bien. De rien, bin, mèrsi. Ok, alor, nou té dan lémision de l'artiste de la semaine. Zot lété l'artiste, les artistes de cette semaine sur Kanal Austral é Piment TV. É bin, oui, in ti trik. Si par égzanp, zot sa fé dé prestasion konmsa, koman i fé pou zoinn azot ? Koman i fé ? Bin, pou zoinn anou, nou néna in paz Facebook, Étincelle Maloya. Oui. Ézit pa zoinn anou dési, tap Étincelle Maloya sur la paz, é voilà, Étincelle Maloya. Dakor. Ézit pa kontakt anou si zot i vé de lalbom osi, si zot lé intérésé par lalbom Étincelle Maloya. É voilà. É in ti remèrsiman pou demoun i antour azot, la fami, tousa. Bon, déza, mi remèrsi tout lékip Étincelle Maloya, lé la, i kroi an moin. Apré, mi remèrsi tout la fami sak i suiv anou, la fami Berigan, la fami Tchoria, la fami Kipan Didier, la fami Gopal, la fami Tchanko, la fami Mégaris, la fami Mao. Nou remèrsi osi Olivier, l'Indigo, tout lékip l'Indigo, Olivier Arras, ki la donn anou in bon koudmin pou fé nout lalbom. Remèrsi osi nout prodiktèr Mustapha Abadi, ki la toujour kroi an nou, la donn anou la fors, sé sa. Remèrsi osi Frédéric Madia osi, ki donn anou in soutien o nivo dé zaranzman mizikal é tou. É apré, bin, nou remèrsi, bin, tout sak i suiv anou, bin, tout bann tati, bann tonton i suiv anou la, bin, nou va rekonèt azot de tout fason. Dakor, alor, OK. Mèrsi bokou, alor. San oublié osi, bin, in gro big up pou mon frèr Boris. Li lé toujour, li lé an Frans, li la parti fé son, koman dir sa, son vi profésionèl, é pou li avoir in métié, bin, nou big up ali, sérié. Boris, big up Boris. É bon, alor, bin, li voi anou laba via canalaustral.tv ou piment.tv. Canalaustral.tv oubien piment.tv. Hein, voilà. Mé nou artrouv la proshèn foi, alor. Super, bin, mèrsi, mèrsi, mèrsi. Alé, nou lété dan lémision L'artiste de la semaine. É apré, l'artiste de la semaine, sé tout lé semèn. É ankor la semèn proshèn dan in nouvèl émision. Alé, à bientôt. I prétan té trouv pi, i prétan té voi pi. Wé, mi domann, é nou domann, wé, nou domann, é nou domann. I prétan té trouv pi, i prétan té voi pi. Ah la la. I prétan té trouv pi, i prétan té voi pi. Ah la la. Kouté. Nou néna ankor léspoir, léspoir pou koué, léspoir pou lité. Néna ankor léspoir, léspoir pou koué, léspoir pou lité. Pou lité pou koué, fé pa d'mésaz dan maloya. Pou lité pou koué, fé pa d'mésaz dan maloya. Anou sak nou fé, zoué maloya pou nout nasion. Anou sak nou fé, zoué maloya pou nout nasion. Koté kèl nasion, oui. Oh, kèl nasion, momon. Yeah, kèl nasion, momon. Oh, té kèl nasion, momon. Néna ankor léspoir, léspoir pou koué, léspoir pou lité. Néna ankor léspoir, léspoir pou koué, léspoir pou lité. Pou lité pou koué, fé pa d'mésaz dan maloya. Pou lité pou koué, fé pa d'mésaz dan maloya. Anou sak nou fé, zoué maloya pou nout nasion. Anou sak nou fé, zoué maloya pou nout nasion. Koté kèl nasion, oui. Oh, kèl nasion, momon. Yeah, koté kèl nasion, momon. I prétan té trouv pi, i prétan té voi pi. Kouté. Wouhou. Koté i prétan té trouv pi, i prétan té voi pi, non. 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 Bal la pousièr, sa nou tradision nou yèm zé. Bal la pousièr, sa nou tradision nou yèm zé. Oh, lo pié atèr, oui. Oh, lo pié atèr. Kabaré, sa nou tradision nou yèm. Kabaré, sa nou tradision nou yèm zé. Oh, lo pié atèr. Oh, lo pié atèr, oui. Oh, lo pié atèr. Koté i prétan té trouv pi, i prétan té voi pi. Ah la la. Kouté. I prétan té trouv pi, i prétan té voi pi. Wé, nou domann, yeah, nou domann. Wé, nou domann, yeah, nou domann. Mèrsi.